Los efectos de sonido más virales, parte 2. Empezamos con la caja registradora, ideal cuando vas a hablar de dinero, ventas, negocios o money money. ¿Y qué tal este? Perfecto para darle más dinamismo a los textos que utilizas en tus videos. Y ahora este. Perfecto cuando queremos desahogarnos, pero no podemos utilizar palabras fuertes en nuestros videos. ¿Y qué tal este? Este te va a ayudar muchísimo a darle protagonismo a algo. Puede ser un producto, un servicio o una situación en la que estés, simulando que te persiguen los paparazzis. Estos efectos de sonido los puedes encontrar en CapCut y agregarlos fácilmente a tus videos. Cuéntame si te gustaría que te compartiera una página en la cual puedes encontrar cientos de efectos gratuitos para tus videos. Si es así, déjamelo en los comentarios y te la estaré compartiendo en un próximo video.